жан сөйлесем. Мен сеанс звандым, 2 линия атсам, білесің ба сіңді? Мама мен сөйлесіп, ана. Көрге. Уа, вағалейкум ассалам. Тауыпсыз ба? Мықты тауыпсыз ба? Ой, мама мен радиом ғой. Мынау қыз ма? Күнде звандым, күнде 2 линия атсам ғой. Мама мен сөйлесем, папам мен сөйлесем дейді. Алдайтын ол маған. Осы адал ма, адал емес біліп беріңіз. Да? Болды, бәт біліп беремін қазір, біліп беремін, біліп беремін. Так, тасқа қара, тасқа. Мен тас сүрет жоқ. Мына қызыңда сен жоқ болып кетеді тура үйсін. Екі айдан кейін көресің, таппай қаласың махаббаттарын, мәңгілік емес, адал емес. Түсіндің ба мені? Таста мына қызыңды. Өзім де біліп едім көке соны. Жақсы, сау болыңыз көке. Вообще звондама маған, енді түсіндің ба? Е, отыр. Бакош, балам, саған мош қыз тауып қойдым.